siba haibasina miyoibagi khwaidagi chumba soifadraba punsigi thaudokni mi khudingmak nongma natraga nongmadi sigani mi kharana punsi maka lamna sahi sangna hingamaga siki khara amana punsi tangkhai phadringaida khudong thiba nangduna siki adubu nongmadi siba haibasidi soidre karamna sigani haibadugi khusi dumakti kanana khangani car accident da siba lai naraga siba lai ahan oiraktana siba lai adubu thajau aina haijaga dauriba mi singsigi khusi sidi adugumba natte yamna pangna siba haigadra isada nokningba khara adumak phawba khusi amani haijari ahanbada masagi makoida netlaga siba Hans Steininger hariba nupasi malemgi oina khwaidagi sangba koi zombagi record laiki mahakki makoi adu fit mariga inchi ani sangami makoi adu chatpada netna bahaiduna konsinduna marai taaduna fajana senarami adubu laibak thiba numit amada mahakki makoi adu yasinba kaurami numit aduda yummai chakpadagi senbada Makoida netchanduna mangak tektuna siki us adu phawdi naramni bo ani subada luhongba numitki photo kapada iraknatuna siba yum pan bahai basi punsigi anauba lambi ni hainaripani adubu masigi matai manawgi oinadi punsigi aroiba oiki Maria Patazo Paulus sahi kuntra amasung mahaki mapuroiba Billy makoi ani luhongba hapta amata pharamki numittuda nupi aduna mahaki luhongbagi fizol manghanbagi photo shoot tawbani mahakna turen amagi nungjaw amada leptuna photo gi post tawrami luhongbagi fizol adu yamna sangbanina isingda khara luptharami fizol aduna ising sum subsinduna lumtharakpadagi akanba ising ichelamana mahakpu singthaki photographer duna mahakpu kannabu hotnaki adubu achorpa fizol duna lumanbadagi kanba ngamkhide mahaki aroiba wahai masi yamna lumi ahum subada soikhidana siba fagiliu hariba sahi nifuga mapan surabi nupi asi doctor na sire hairami imung manung amadi mahaki mapuroiba yauna asibagi aroiba puja tawba chalami thawai adubu shanti da pothanaba prathana tawringaida mahak mamit pangki siramdre adubu mahakna ku amagi manungda phumge tawbagi leire haibadu khangpada pakhattuna wanthabadagi sikre kayada laibak thikrabana fare mayam matang asida loshilasi subscribe tawsin biduna notification atu dambiduna like tawbiduna mathangi angakpa wari amuk ngaminarasi bye bye